Ahtem ağa, siziñ malümatlarıñız barmı, Vladimir Baluhqa ne oldı, kim oña ücüm etti, şimdi onıñ sağlığı nasıl? Men birinciden başlayım. Şimdi vaziyeti pek ağır. Onıñ başına işte bu nazdiler, operatsiya yaptılar. Ondan ğayrı onıñ eli sınıq ve klüçitsası sınıq. Ve kim bu şeylerni añlay, o bile, что onı urğanda öldürmek içün urdılar. Ve bir insan degil, bir qaç insan olaraq. Ondan sumkası onıñ yanında qaldı. Telefonı da sumkasında qaldı. Onıñ içün bu kartoçkası da qaldı. Amma vot men daa onı. Yani hırsızlar degil edi. Sebeplerini çoq añlamayım degen insan, o demek Baluhnıñ vaziyetin, yaşayışın çoq yahşı añlamay. Birinciden. Ekinciden, belli ki, bu insannıñ ne iş verişi var mında Ukrainada. Onıñ bütün malı, bralqısı, er şey qaldı Qırımda. Bu bizge oşap mında keldi, özü nazirler mecburiy bunı mında ketirdiler türmeden. Ve onıñ bir şeysi yoq. O, men onen er kün körüşirdim. Men bilem ki, что onıñ bu Ukrainanıñ, ukraintslerin, qırımtatarların, bu Qırımnıñ meselesi pek, pek, pek özüne böyle yaqın tutqan insan. Ve elbette, biz bir qaç yerde olğanda böyle körerdim men, o pek böyle emotsionalno köre bu işlerge, qaçan bu evelden de bu soñki yıl bilesiz, soñki yıl bilesiz, bazı bir başqa yerlerde de, Ukrainanıñ çetlerinde de mıtlaqa bu yalısında atoşniklerin köteklep öldürdiler, atıp öldürdiler, bu volontörlerin. Şimdi mahkemeler kite bu akimiyetin tarafı, ükümetniñ tarafından. Bunıñ içün bu ayvanlar, mında yaşağan ayvanlar ki bekleyler Rossiyanıñ mında qaytmasına. Yani siyasiy mevzu ceetindemi yapıldı bu oña qarşı? Mıtlaqqa siyasiy meselesinden başqa onıñ bir sebebi yoqtır, aslı da yoq. Bunı er kes añlamağa borclu. Ve o sağlam insan, quvetli insan, onıñ içün beklediler qaçan o çıqacaq ve o kelecek, kelişken yerde başladılar onı urıp öldürmeye. Siz sorañ, sorañ, bilgen insanlardan sorañ, nedir o klüçitsanı sındırmaq? Nedir o qol sınmaq? Bu soñ añlarsız. Onı urdılar öldürmek içün. Ve Alla versin da şunı bağa ayaqqa tursın. A siz ekimlernen laf ettiñizmi? Ekimler ne ayta, yani ne vaqıt o tedaviylene bile, ayaqqa tura bilecek? Vaziyet çoq ağır. Doğrusını aytqanda, glavvraçnen laf ettiler bizim kollegalarımız, vaziyet çoq ağır. Böyle bir garantiyalar berip maylar şimdi.